Pakai phat. Phat jousen. Tuin song hondohna kin gon chomcha song mun a ding bou hin sim lhang kate. Song mun kin gon phat lhandoh taona Secretary KBC number 17. Lang mun a hung pi un la kipa um in tin. Aman taona hin chei chei le Jubilee song hondohna le thensona Minister pa in neipi uvin tin. Aman thensona hin nei chai chai le Jubilee lapi sahdohna hi Jubilee Choir hoa kona hung hin tin. Amahon lapi ahin sah chai chai u le Jubilee dahpi chutna phat hin tin. Phat chai taona hiche lai mun a phat bih khat chaina taona hi Pastor Ngampao Haokip, Pastor KBC Molnoi nei ding, chu ding le hall mun i jot kit diu hi tuin. gambei secretary pa phat lhan taona ding ipi tauve. Ka kipah uve, hingjing Pathen, ka program te ho. Jani lama pat na, min mapui uva Pakai. Tuni nikho loupi tah, nikho thupi tah, tu pung phat tah a hiche kum 75 lhinna houbung a, hiche lumsung hondohna kin ho Pakai, nei thei dinga phat pha phat hai neipeh jal uvin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pathen, phat chomcha chu kin a kahin kimanna diu ahin, nangma kalah uva hung lhan lang. Chuvang kimangcha ding minister ho, nalhasate ho jong nangman hin mangchan lang. Chule, thil chom chom a hung kimangcha ding ho jouse jong Pathen nangman hitichun hin mangcha in lang. Pakai, kaphat te ho hi kachai tokah seuva, nangma lhagaovin neiumpi diuva tu kipat kon uva hi, kaphat te ho ahin keima boncha nakhut a hin lhangdoh a, achungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Minister ama phat. Pakai Christa jal a ngaidam kachan khompi, houbung mite, tahsan chate ho jouse, amasatah in i Pakai Jesu Christa minin chavei salam kahin peuve. Chule, ahideh in, tuni nikho a ihin lonau, Kultu Baptist Church, houbung mithengte, kum 75 ilhinnau, houbung kiphudoh kal, kum 75 lhingte ho. Pakai Jesu min le houbung ho jouse, KBC houbung ho jouse, thakhel in, Hello. Kipapina congratulation kahin peuvin ahi. Tuni nikho hin, angaina a sei dinga lom, jana pe dinga lom hi, pe ding chu ahinan, hijongle nisa noi ya ding ihi jeh u chun, thu tam sei ding jong hi chihna akai pon, akichih kai behseh pon. Hijeh chun chamdom thei in, hol lam in hung teng ule, sei dinga kilom adang dang ho jong ana sei nau hitin. Ahipi jongle, song chunga song hong ding hi jeh u chun Bible chang mun khat mun ni ana sim u hite. Joshua bung 4 sunga hin, hitin aseiyin, Pakai na Pathen u, atepna thingkong masang Jordan vadung lailung a khun kijot uvin. Chule nangho mi khat cheh hin nalengkou uva, songtum khat cheh Israel chate phung jat dungjuiyin hin pudoh uvin. Nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, koning teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song ho hi ipi tina a kiphut ham tia nadoh teng ule, nanghon ajah uva naseipeh diu. Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitung tan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai pen in hiti hin ana kitung tan jeng thei in ahi, atiuva. Hitia chu Israel chate dia hiche songtum ho hi aitih chan geiya melchihna apang jeng ding ahi, ati. Chule First Samuel na bung 7, First Samuel bung 7 chang 12 na a chun, Samuel in songtum khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphutdoh in, amin jong Ebenezer asah tai. Ajeh chu hichan geiya hi Pakai in eikithopiu ahi, atina ahi. Pathen thuthem ban neitah a isim doh nau le ihin ngaina keiho, eiho jouse a dinga thah in Pathen in atheboh peh u hen lang. Amen. Song kiti hi vannoi leiset a khantouna civilization jousen thil khat na dinga ana manchah u peh chu ana hin. Israel te jengin jong, Pathen namlhen miten jong hitobang chun song hi tua isim doh bang u chun, Jordan vadung agalkai u chun songtum 12 ala uvin, hiche chu melchih jing na dingin ana doh. Eiho Kuki chate ho jong, ipu ipa teu sai chang eibol uva, imama bol teng ule melchih ding tin, song bol loi, thing bol loi chun ina bol uvin ahi. Hiche Pathen, hiche lah a jaolou khat nom khat le, i government te ti kit uva, to the unknown God. Hetphah lou Pathen kiti khat jong aphu kit uve. Hijeh chun amahon thil hetthem ahin ahi jeh uva chu, ijakai a hi hoitah a Pathen te lungsetna chan na diu, koima Pathen khat dang chu lunghansah lou na diuva lunggelna ana nei ahi. Eihon vang Pathen hi hou ding chu ahipoi. Amavang hiche Pathen natoh chule thil kidang abol ho hetdoh jingna bou ipu diu ahi. Tuni nikho a ipu jong hi Pathen in kum 75 changei hiche Kultu Baptist Church akipatna patna ichin uva, tuni geiya iumsah jal uva Pathen thangvahna le abana akhang hung dung hon ageldoh jing thei diuva, khonunga khangthah ten Pathen natoh kidang chule khanglui miten Pathen angailutnau le anatoh u ahetdoh na diuva iphu ahi. Hijeh chun tun atahbeh chu tonsot songpi chule bulphu dihtah chu Jesu Christa ama bou ahi. Hiti ahijeh chun keima Pakai lacha Reverend Doctor M. Thongkosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention in tuni nisim 13 Jomsakeisa, alha tulbol January, Pakai kum 2021 nia hiche song kiphut hi Kultu Baptist Church, KBC number 17, kiphudoh kal kum 75 lhinna Platinum Jubilee lhinkum geldoh jingna ding, chule Pathen natoh kidang ho le ami lungset het jingna dinga, Apa Pathen, Chapa Pathen, chukit le Lhagao Theng mina thenso katdoh ahitai tia kaphondoh ahi. Song chunga kisun hi ana veu hitin, Kuki Baptist Convention, established 1958, motto, Unity, Mission, Service. Kultu Baptist Church, KBC number 17, Kamjong District, Manipur. 75 years, 1946 to 2021. Athupin, keiho Pathen jenga kingai kahiuve. Platinum Jubilee, In God We Trust. Psalm number 56 chang 4. We, the people of Kultu Baptist Church, erect this memorial stone on the 75th anniversary, this day, the 13th January 2021, Wednesday. Minister, Reverend Doctor M. Thongkosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention, India. Ahile, tuhin Pathen henga taona nei utin, Pathen henga kipa thuseina katdohna taona nei ute. Lungsetna le hepina dimset, vana ka Pau dihtah ka Pathen o. He Pa, nangma ka Pathen u nahi kha jeh un kakipah un nangma kahin thangvah u ahi. Semtil a pat in nangman namite nasem in nangma hejing le nangma geldoh jing dingin tin. Hitichun nangma, nanam lhen Israel miten jong nangma nahin holdoh un, nangma minin Pakai, atu achaten akhang akhangin nangma natoh le thilbol ahetdoh jing nathei ding tin songte ho natungdoh un. Hitichun keiho khang jengin jong, kanam mite, kapu kapate ho jong nana mangcha uvin, sai cha ngaima abol teng jongle thil alhou thei ding thing song ijakai namangcha uvin. Nang tunin nangma tahsan chate keiho, adeh deh a Kultu Baptist Church kum 75 jen nana puihoina melchih jing nadingin tuni nikho hin Pakai hiche houbung miten alhang pumpi in khom uva Kuki Baptist Convention lam chule mun chom chom a ana cheng masa ho henlang, atua kichoudoh ho henlang, chanute henlang, houbung mite henlang, chule jet le ve a houbung dang dang a kikhom ho ijakai hijongle, Kolgam phaigam kabonchauvin tuni nikho hin hitobang kipana nikhon kahung khom uvin nangma kavahchoi u kathangvah u ahi. Tuni nikho hin nangma minin Pakai, hiche song hi hondohna kahin nei uvin, Pakai nangman hiche veng jinga ahi dia, hiche song akitun hin, kitung jang kei ahi bang hin, tahsan chate hon hoilai mun a um jongle, tahsanna suding hoi hilou a, dingdet jinga um theina diuvin ka taovin ahi. Chukit jongle, hiche song asana mi jousen amu thei bang uvin, Pakai, hoilai mun a um jongle mu tahsan chate ho, chule ahi dia Kultu Baptist Church te ho jong, Pakai, mi ho gamsung, mun dang dang a hon vetjui thei tah mu jing thei diuvin, phattheiboh din jong kahung taovin ahi. Ikimbol thei Pathen, na khut thenga kahin lan uvin, loupina, vahchoina, thangvahna, lipna, lalna, nangma hung chang jing dingin tia, na min loupi thangvah puma, ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao uve. Amen. Hiche song hi, tunia pat, koi hile, gitlou man le engset man a, suhset, ahilou le suhkhel toukhel, ima ahilou le kihoutohna bei a chondoh aum le, Pathen in amaho chunga achan diuva kilom gotna ana pen tin, amavang hetlou jeh ham, mun phalai joh a kichonna ham, ahilou ahile, jakai a kihoutohna hoitah a, phatea umna um ahi jongle, Pathen in hethem intin, ngaidam inte, ti chu tunia kahin sei in tin, jakai Pathen vahchoina thangvahna pe uhitin, tun lamkai ho khut a avel pe kit taute. Chulai in vese keu tin. Psalm number 56, verse 4. In God we trust. Kipa ume, eiho Pathen a kingai ihi le, ti chu seidoh hin tin. Pu Lamkholun, 70 a pat a 94 chan, houbung sunga na pha tamtah atohna, geldoh jingna dinga, a inneipi, Pi Vahjaning le insung mite hon kahin to u ahi, ti jong chu chomcha kahin seidoh be ahi. Tuin, Jubilee lapi sahna, Jubilee choir ho. eisimpiu ahin, ala chang jong simdoh thei ahin, nisat na hijin kiphat lam umin, hun la ngai chi hi, Jubilee Choir hon khatvei eisahpeh kit dingu, ahung lam teni jong chu, pheichom a hin kichen ding hin gong uvin lang, jou phat le khatvei, thah bol kit diuvin, tina kahin phat ni ding hitan. Langa hin choilut gol gol hon da chu. Jubilee Chairman pa in ahin sei sei hin ijat vei vei a chup ding ham ti toh aman ahin seipeh ding. Hintin tun ama phat ni pi. Masapen a hin som dingin tunia kin thempu a eipanpiu Minister Pu, Reverend Pu. Vei thum ihin soppi diu hintin. Ani veina kigon anei dingin Jubilee Speaker Pu Reverend Kamboi. Jubilee da ging tai. Reverend Kamboi thum vei. Kamle Pastor Pu bana ding. Thum vei ma hiding ahin, abana ding Central Church Pastor Pu thum vei ma. Abana dinga Pastor James. Abana kigon nei dingin Pastor Zangho. Abana kigon nei dingin Pastor Ngampao. Abana kigon nei dingin Pu Dil Bahadur Evangelist. Abana kigon ahin nei dingin Khutol Haosapu. Abana kigon ahin nei dingin Maokot Haosapu. Abana kigon ahin nei dingin Local Head Deacon Pu. Abana ding Pu Janghao. Abana ding Pu Thangmang. Abana kigon ahin nei ding Gambih Chairman Pu. Abana dingin Gambih Secretary Pu. Abana dingin Molvailup Head Deacon Pu. Molvailup Head Deacon Pu bana Phaimol Head Deacon Pu. Phaimol Head Deacon pa bana dingin Lancha Head Deacon Pu. Lancha bana dingin Lakhan Head Deacon Pu. Lakhan Head Deacon Pu. Lakhan Head Deacon Pu bana dingin Tihang Head Deacon Pu kigon ahin nei le chun phat te. Tihang Head Deacon Pu bana dingin Maokot Head Deacon Pu kigon ahin nei kit le chun phat te. Maokot bana dingin Mollen Houbung Chairman Pu kigon ahin nei in lang. Mollen bana dingin Phaiko Houbung Chairman Pu kigon ahin nei in lang. Phaiko Head Deacon Pu, Chairman Pu kichai le Pu TN aman hin chup, bel thum hin chup pi diu hin tin. Abana dingin Eastern Kuki Chief Association Secretary Pu, General Secretary Pu achaina pen ding. Tahpi chupna lamkai ho mi 25 kona thum vei chih, ichum ho toh lhon mi 75 lhon tan, phat te ho lamkai ho kona kahin pedoh kit e. Tunin jong ilolhin nikho uvin, Chi masa le Chungmangpa a dingin ginngai tah ichomdoh tauvin, tuin phat chaina hi taona hung kichai teng le hin, Molnoi Pastor pa in hin nei ding ham, ahung kichai teng le, marching hi phat sao jep in tin hijongle, chunglang hall mun hi gamla jep jong iche uva, ilhun lhun u le program hi abana hi ipat pai diu hin tin, Molnoi Pastor Pu Ngampao ama phat chai taona dingin phat kahin pe tai. Tonsot songpi ka Pau Pathen, vana nang chun akim bangin, tuni Gambih number 17 sunga Khultuh houbung kum 75 channa, khopi sung houbung sung le ahung lham mel jouse chunga nalungchan kim tahen. Tunia ahung kipudoh kala kipatna kum 75 channa ama hin Pu Pathen, nangma nahi toh kilhonin, tuma bana jong houbung ahin, kho le veng ahin, asunga kiloikhom tahsan chate ho jouse, kum 75 sung sanga kidang tah a, china themna le khantouna le lhagao lama jong loupi tah a nangma vahchoina le nalenggam natong dingin athah in phattheiboh tan tin le, tuni hiche program te ho jouse lolhing sela jona neichanna ho chunga kipa thu sim puma, hall sung ka program chan gei uva jong eiumpi uva phatthei eiboh ding uvin, nakhut thenga hung kilhan in Jesu minin katao kahi Pakai Pathen. Amen. Decoration kipa ho hi chapang hon. Tucha, Khultuh khosunga numei jinei ro tucha cha om ho kahiuve. Phat ho jouse, tuni hi Pathen henga taona hi Central Church Pastor pa in session anina, hall mun program hi taona khat ahin nei ding. Pastor Central Church Chasan in phat ho jouse taona ahin nei chai chai teng le, Molvailup houbung a kona Pathen vahchoi la khat inei kit ding u. Molvailup houbung khat ahin sa chai chai le, Souvenir hondohna Gambih Pastor hiding. Souvenir hondohna kichai chai le, eiho a dinga kipapi umtah, kipa umtah, ilhang sunga ding thusim masapen hiding ginchat um. Pu TN in eiho a dinga amin tamtah in ijah kha diu, aman speech chomkhat ahin neipeh ding u. Cheu teng le chun, lapi avela sahdohna, Jubilee Choir ho hung kit ding, abana thupi minister hin tin, aban chu adang dang chu phat, tu phat le hin tolbe diu hin tin, tuin phat ho jouse ani channa, Pathen henga pehdohna, Pu Pastor Central Church Chassad kahin kouve. Kei ngailou ka Pau thengtah Pathen, nikho ho le phat ho damna ho neipeh uva, kum 75 hinna, Jubilee song jong nalungsetna noiya, bit le dama tundohna hondohna phat kahin nei banjama jong, hiche hall sunga namin jala kikhom khom thei kit dinga, nalungsetna noiya neipuilut kit tah jeh uvin kakipah uvin, nang kathangvah uvin ahi. Tuni sun program chomcha kahung manna ding uva ahin, lamkai ding, vaihom ding, houlim nei ding ho ahin, adeh a nathu lhasa minister pa ahin, nalungsetna noiya ama neipui uva, kaphat u hi eisunoh eisuboi u umlou hela, bit le dama kachai theina diuvin katin, nakhut thenga hin lhangin Huhhingpu Jesu Christa min nacha nakoma kataovin ahi. Amen. Vannoi natna satna le lhangsung dinmun jeh tamtah seilouvin, houbung mite lunggimna le lungkhamna tamtah kanei uve. March 16 a Chassad khopi ahung kihal jou hin, khosung mi jong hi khosunga kiumkhom poi. Inlanga um ho hin phone ahin bol uvin, vohcha ho hi kitha uving kating, Moreh langa che thei che uving kating, hoi langa che thei che tauvinge ati uvin. Ahi chu chulai dinmun a chu gel a ahile, Kultu khosunga hin mi 15, 16 bep um ahi. Hijongle Pathen program ahi, chomkhat ngah ute ti chu hin tunia hi isei le chun, hiche phat lai chu geldoh hahsa lheh in. Hijongle kasei nom pen chu, hiche nikho ho chu hung kigel a tunia lhangsung mite ho, mun chom chom a kona pastor ho, chule nam lamkai ho, haosa ho tamtah i um thei u hi kagel le kidang kasa in, hijeh chun hitobang phat pha eipeu Pa Pathen avelin thangvahna ipeu in ahi. Pakai aphai. Kei dingin tiu tina, Pakai aphai. Kei dingin. Pakai phatna jal a, hitobang ho hi eimu hi ti chu avel a seidoh toh kilhon in tua hi souvenir hondohna hi, Tingbem langa hung u, souvenir hondohna hi ho, Gambih Pastor pu in neipi ding u, aman souvenir ahin hondoh jou tengle, Jubilee Secretary pa in chomcha phat ahin lah ding, chujou tengle abana speech ichal diu ahi. Kipa umin, tu phat chan geiya Pathen in damna eipeuvin, chule ingaito sang uvin, hoijo le phajo in Pathen in eimapui jing uvin, hitobanga kin loupi tah te ho mang thei a i um tah jeh uvin, amasapen Pathen thangvah uvin ahi. Chule keima jong nei lungset u le nei ngainu jal uvin, houbung mite hon adia, Kultu a, tuchung Jubilee kin neina dinga, hiche souvenir ho thenso thei dinga panmun kachan thei jeh in jong, nangho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Kipa umin, tuin keima in hiche hi hondohna le thensona kanei ding ahin, hiche masangin hiche souvenir thusim ahung kijih toh thei a ahung um toh kilhonin, 75 years ahung hin toh kilhon a, amang thei talou ding thusim te ho jihdoh a, panmun la jouse chunga jong, adeh in editor pu hin, chule ajih ho jouse chunga jong avelin kipa thu sei uvin ahi. Keima Pastor Paominthang Haokip, KBC number 17 in, tuni nikho in hiche souvenir hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna le thensona kanei tai. Kipa um lheh jengin, sunpha hoisel eipeu masapen in Pathen thangvahna napeu hitin. Tuni songhon kin kichai a kin neokhat inei diu hintin. Hichea hin tuchung 75 Platinum Jubilee Celebration Program iman nauva, Pathen lhacha houbung lamkai Reverend Pastor tampi jong ikisuto uvin, chule leiset lama tohna thamna lentah tah nei Minister, MLA, chule social worker khat jong ahungin, lolhing akisa lheh jengin, hijeh chun tuni in mipi anga phondoh lou poimo thil khoh tah hijeh in tuni in phat chomcha VIP ho phondohna phat ana nei diu hinte. Amasapen in Pu Thangkhoem Haokip, ama hi hiche kultuh a, kultuhte ahina bana hin, keiho kultuh cheng dingin ama hi kingaina lentah le kisonpi tah kanei ahin, ama hi tuchung khop eibol uvin jong, hall kisahna a, semeina a kima kigol sese, stage lang jep hoina le decoration ho jouse hi sum tampi lutna, ama le insung mite hon eisempi hijeh uvin, ama chu, ama natoh phat ho hi kahin phongdoh masan ahi. Aban bana hin phondoh diu hintin, amasapen in tuin Pu Thangkhoem Haokip ama langa hung hintin, Jubilee T-shirt toh souvenir kipana jal in thilpeh kapeh nom in ahi. Thilpeh hin pe dingin Jubilee Chairman pun kin nan nei le phante. Abanin Pu T.N. Haokip, ama hi Saikot MLA ahin, term li jen hi Minister MLA ahin puh tha a, hung machal Kuki Society a hetthei tah, kisonpi um tah, ipau, ipu chu ahin, tuin Saikot MLA atuh in, hijeh chun Pu T.N. jong tunia hilai muna ngailutna neitah a pan ahung lah hi, kipana jal in, hilanga ngailutna neitah a dinpi uvin tin, souvenir le Jubilee T-shirt present kabol nom uve. Aban le Pu Letjamang, social worker, ama jong hi khosung a hin kah kah le ahung jiji in, Kultu hi ama jong angailut tah ahi jeh in, Pu Letjamang jong Jubilee Committee in Jubilee T-shirt khat le souvenir khat kipa thilpen kape nom uvin, langa eihin dinpi u le phante. Aban Pu Luching, Pu Luching Haokip, ama hi DIPR staff ahin, ama jong tuchungin a family ngailutna neitah in Jubilee program mang dingin eihin lhahpi uvin ahile, ama chu jong kipa thu isei uvin, chule ama le insung mite hon Jubilee a neh khom dingin kipana jal in mithai packet 20 jong eihin tohpi uvin. Hiche hall mun program kichai teng le usher hon Jubilee Hotel a mithai packet 20 jong khu gate mai a khu khat khat na phatecha inohpi diu jong temna kanei than e. Tuin Pu Luching Haokip ama in, ama jong langa hung in tin, Jubilee Committee in T-shirt khat le souvenir khat kipa thilpen kape nom uve. Tuchunga VIP a ngailutna jal a hung lha mite ho jouse, iphondoh nau hichan chu hintin, aban conduct kona ni pikit taute, kakipah e. Baumin, Jubilee Secretary a konin bol dinga kilom ho chomcha nabol tauvin. Tuin, jaumtah Pu T.N. Haokip, phat chomcha speech nei dingin kouna kanei e. Reverend Doctor N. Khongkosei Haokip, General Secretary KBC, le Gambih member 17 a atohkhompi ho, lamkai ho le mipi ahung kikhom jouse, khotol haosapu le khotol mi pumpi jouse le kei kaloi kapai hung kilhonpi ho. Kum 75 eihin puilut uva i Pathen nu thangvah in um hen lang. Tuni KBC General Secretary pa in Platinum Jubilee sung ihonpi u toh kilhonin Jubilee kiti chu eihin puilhung pau Pathen thangvahna bana geldoh kitna le kingaidam tona le Pathen koma phattheibohna Jubilee hihen lang, tunia pat in Jubilee kum 75 eiman u toh kilhonin, igamsung uva cham le lungmon leng hen lang, ikho kultuh jong eingailu uva i Pathen u hin umpi jing tahen, kakipah e. Chule Pu T.N. hin tuchung ikhosung ahung phah toh kilhonin Jubilee ngailutna in dangka 10,000 jong eipe uve ti iphongdoh in kipapi uve, san an khut beng ute. Chule ilhang dinmun uva dinga jong hi napha tamtah in tohbeh nalai ding ti jong mi tahsan uve. amit in tamtah amun, ana kol uva tamtah ajah diu tahsan aumin, Pu Lenjamang ho jong hi Churachandpur a dinga thilbol thei tah, KKL hen lang ahilouleh ipi ipi organization a hitobanga chu pan nasatah la jing ahin, Pu Hehem, Pu Lenjamang kiti ho toh hin Churachandpur a ikihet uva ahile thil imacha ahahsa umlou. Ithi diu a jongle amaho min isei uva ahile chomkhat beh ihin jou teitei thei diu ahi, Churachandpur gam a che hon. Hijeh a chu mi phatchom tahtah tunia jalah vang thei u ahi. Ikipanau avel vel a iphondoh u hintin, tua hi Jubilee lapi choir hon ahin sah ding u ahi. Hiche sunga hi usher hung kigong intin, khoneite a dinga tokhomna ni um ding ahin. Chomcha khen seisau leng, hahsa lheh uvin tin, kho lhomcha, in lhomcha hijongleu hen tuchunga keiho hin thil jouse free a kabol u ahin. Badge hihen lang, registration hihen lang, ahilouleh souvenir hihen lang, tichan hijongle aboncha hi kapeh khamkham u hi free a kabol u ahi. Hijeh chun lungthim le tha tamtah jong alut in, hijongle tunia hi houbung ngailutna, khosung mi ngailutna, u le nao hung kalsong a, eima kiphalna kham chu nei peh khom diu hintin, chule usher hung kigong uvin lang, a line a line a hi pon hon ahin tu uva, mipite hon thilpha bol nom hon ahin lah khom diu hintin, tuchunga hi ama jong hung tei dinga kideisah ahin. Tulai in P4 itiu Lutpu Paipeh team hi boina chom chom anei ji hintin, ama hin chisim jong eisimpeh u ahin, chule recording hihen lang sahdohna ho jouse aman sponsor eibolpeh u ahi. Tunin ama laimun a hung lha thei hijongle, ikipah uvin, kipah vetsahna in mipite ho jousen khutbeh khatvei nei peh u hite. Tin, athucheng hung sim inge kati. Sap kanggal a kon kihinsona din, pu le pa ten kulpi ana kai. Kultu vangkho tin ahin ching un. 1946 in Christa houbung ana tungdoh un. Tuni kum 75 Platinum Jubilee ninu ahung soh tai. Keiho Pathen jenga kingai kahiuve, imacha neisuh ding lou diu. Pakai nagam semsa nakhopi, kathong lhum ma uvin neipui jing un. Ebenezer Pathen min loupi hen. Meikong meilom a eipui jing pau, khangsom khangjan neipui jing un. Ngailutna khauvin neikan khom jing un. Meithai chaga munna vangkho hijing hen tule atonsot in. Chi masa chin ngaiten, thangvan dongkot a kon, lamang hindoh pimun. Sitlei ilamtol hi, noigam a sumai gom thei hijongleng, vantolpi a twi bang longkhom kit taute, agil lheh jengin, angai lheh jengin a, lasempa Pathen phattheiboh in tin, Jubilee Choir ho sa dingin phat pe tauve. thensona, lhandohna ahin nei ding, chule tuni thumun hi aman sei dinga lom pha sah jouse nomtah a ahin sei dingin ama pha ipe tauvin ahi. Thilto ho, Pathen henga lhandoh masa utin, taona nei ute. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khonbang damsang inting, Pakai minin taovinge tia kapu David labolpan la abolnau toh kilhonin, tuni kum 75 lhinna Kultu Baptist Church kipapina a hung ha jousen jong, Pakai nangma kahoukhomnauva kahung lutna toh kilhonna, committee a dinga kabol thei sun u, peisa khat peisa ni jong cha henlang la kahin tokhom thei jal un kakipah un nangma kahin thangvah u ahi. Kathilto ho hin Pakai, nanga kahin, nangma kin bol ding kahi, kanei kagou jong nanga ahi ti vetsahna hi toh kilhonin, hiche thil kitoh ho hi committee a dinga phachom tah ga soh thei na ding le, nangma loupi kiphondohna hi, atoh ho dinga nei bechatna, lamthei bechatna, phatthei chatna asoh thei na dingin, navangboh hepina ngaichan thangvah pumin, ka Pakai u Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Avelin kum thah salam kahin pe uve. Chule vale boi ding ahin hijongle, ijat ivei a, keu tin, Happy Platinum Jubilee tiu tin, eipao va hi Platinum hi seiha sa hin, eipi jongle, nang nahung jeh in nahung choi ve tiu tin, ijat ivei a te ho na, chibai bou te o. Pakai a jana chang, tunia souvenir le janla a hol eithensopi u Minister, chule gammi number 17 Pastor jong hia, Pastor Paminthang Haokip. Ama gambi noiya hiche hitabang ichan inei nau kipa um kasa in. Kei chun tunia hi ama dinga challenge bol ding tam kati le, thu kinepna thu khat kaja jin, imacha adang hin seida tang kating. Abana, tuin ka pana devotion lead eibolpeh u Central Church Chassad Pastor jong hi, Pastor Mangjapa Haokip, ama hi February sunga ahung lhun le Chassad Center. March 16 ma Chassad ahung kihal pai le, tuni chan geiya humpi banga amite ho hoitah a kulpi pastor kipa umtah inei kit uve. Ama jal in Pathen kathangvah in. Thungai tah jong eiseipeh u Speaker Reverend Kamboi Chongloi, ama hi tutua study leave a um ahi. Ama hi kei dinga jong kanu lam ahi kit in. Aphatmo le, tu chunga chance kanei jong hi ama jal jong hi mai thei chu. Hia chu, umdan hi kultu ten atuteu an hol hol le, keini le adang dang jong in mu kha le kilom in. Tahsa lhagao a ngailut umtah tute ho ahin, tohkhompi lam dol a jong kipa um kasa in. Chule Reverend James Jangkholen Haokip, Central Church M Thingjabung. Ama hi KBC pastor ho lah a alenpen loi ahitan. Koi tabang challenge ibol nom um ahile, ama hi kakoden pi ding nei ve. Ama hi, ahivanga kalungdon tah khat. Keiho worker ho kakikhop khop u le, kadammo, kadammo ta, chuti la la jing. Gam hi chana hung doh te hi ta hi kalungdon momo ahi. Ahi ti jongle ama chunga jong kipa thu jana kahin pe in. Chule office a katohkhompi, Pastor Haokung Haokip, Mission Assistant. Chule hiche nangho gam mi ahin, kei sanga nangho nahet joh u ahin. Chule Evangelist Dil Bahadur ahin, chule hiche vel lah a Houlecha Pastor ho ahin. Convention level a, aja toh ho chu jam tauve. Ikhat, adih dih a, Pu Thanghem hi, hiche committee le le hilouva, convention pumpia Finance and Property Committee member chu. Hia chu kipa um tah convention level a eiho member i um uve ti jong chu isei nom uvin, chukit jongle Honorable MLA Pu Saikot Pu T.N. Haokip le jaum tah hin lhon ti ho ahin, Kultu kho Inpipu le lhang haosa ho, government officer ho, keng le kang a hiche nikho a kipapina a um ho, gamgi vaipo ho, houbung lamkai ho, nabonchauvin avelin, kangailutnau le kajanau salam kahin peuve. Ajo lam le kei hi, kana pona phailam, kajopna jing tah, matah na ngai, kalhun tete ngai kit le. Hijeh chun committee ho hin hung kikhom a, lungset a, nin hetthem ding, jang Pakai min themna kahin nei jin, kei langa hi ngailut le jaum tah, sonpi um tah, Reverend James Jangkholen aman eiseipeh diu ahin, kipa umin. Ahoi lheh jengin, athupi lheh jengin, Paul jong hi, hitobang ajo le ngaimo na, nalah kha diu ham kati ajan. Alangkhat na hi gamning chong ahin, ahivangin hoitah in ijam thei hin kagel a ahile. Phaitol lah a jong, kei lamkai le kisa jong hitobang a kasah jou lou beh ding. Program lamkai te ho, houbung langa ho, kakipapi lheh jengin, kakithangatpi lheh jengin. Ken kisa ho jong, ahoi lheh jengin. Alung, lung ho ding jam nom in, kichol ngau in ti ti kakinem. Chule Jubilee Committee ho jong, fel tah tah ngen, thusei them, seichom thei, fel tah tah, thusei lasa, natong ngen sing ahi, nau, jalen kakipah lheh jengin. Lasa ho, Jubilee Choir ho, ngai um tah, ngainom um tah, jal ma, ni loupi khat imu tauve ti chu. Themkhat te asah ngaimo le um tai, kathemmo le kakhol khol vang, kakhol vang lou ve. Akei um ni achi, lasa, masa loi la, ana tia hoi jeh chu. Ni abona, ahoi u si um kai le chu. Jeh chu, khat be sumo sah teitei ni kati vang, khat jang kamu lou ve. Kakipapi lheh jengin, choir ho ahin, Central Church, Chassad, Molvailup tile, adang dang, ahin sa ding ho jouse chunga avelin jong, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kakipah lheh jengin, kisei sei le, Pathen thu ahilou ahile, thupia kalut man lou ding ahi tah kilhon in, Bible chang mun ni mun thum hin sim kating. Psalm number, avelin, gasim kit u hitin, Psalm number 56 chang 4, hiti hin aseiyin. Athusei jong kavahchoi jing Pathen, kichalou helin, hiche Pathen jenga hin kakingai je. Chule, Psalm number 33, chang 12, a Pathen u, Pakai, hikha nam mite chu anunnom ahiuve. Pakaiyin agolo dia alhendoh mite chu anom uve. Achaina pena, Proverb bung 14, chang 34. Chonphatnan mihem nam khat achoisangin, chonsetnan mihem nam pumpi vetdan aumsah e. Pathen thutheng banneicha ihin simdoh nau le ingailhah nau chunga athuneipan eiho jouse a dingin avelin, ihetchen be cheh theina diu le itohdoh theina diuvin phattheiboh peh tauhen. Kolten ulta pulta number ti tabanga chu ahi. Hijeh chun, ipi jongle, phat kipe tah kilhonin, kigotna khamkham un sei utin. KBC dinmun themcha khat hi kahin tahlang nomin, Baptist te hi vannoiya houbung kilaikhomna a len tung loi khat ahi. Million 43 vel ahi. Vannoi mun tina um soh uve. Hop li lah a hop thum, 33 million hi America gam a um in. Million 2 vel United Kingdom, ahilou le Europe ma. South America le dang dang a jong aum in, Russia le avel gamla a atampi ana hi kit uve. Pathen thusei them le missionary minthang ho, toh khat a Baptist ahi. Martin Luther King kiti, black activist kiti, tulai human right movement laiya, hiche khang a dinga nasatah a ordained minister nalai chu ama hi. Baptist ordained minister khat ahi. Ama jal a tua Obama kiti ho na American black ho chamlhatna ni amu nau hi. Amaho natoh jal chu Martin Luther King kiti. I have a dream kiti. Nungah gollhang hon simdoh uvin tin, jao jong jao uvin tin, YouTube ma jong na ngai thei u hi. Very inspiring. Nasatah a mi challenge bol, inspire bol speech khat ahi. Baptist ahi. Chule John Bunyan kiti hi, keiho khangthah jeh in kihet lou mai thei. Khanglui lih jeh hon, masanga i pao a jong ana kilen. Hiche chu million, million, chuche khang a dinga Bible ban tah ahi natiu. Sap pao a title chu Pilgrim's Progress kiti natiu. Hiche lekhabu jihpa chu. Ei pao a hile Christian Kholjin kiti khat um ve tu. Hiche chu tulai in vang akimu tapoi. Hijongle, hiche jihpa jong hi Baptist pastor khat ahi. Chule, America a President minthang ho, Abraham Lincoln, Jimmy Carter kiti, Harry S. Truman, Clinton kiti adang dang ho jouse jong hi Baptist ho ahi kit ahi. Vannoiya Baptist te kiloikhomna chu Baptist World Alliance, BWA akiti. Asia gam a Asia Pacific Baptist Federation, APBF akiti. Eiho kikhailhahna hi American Baptist akiti. Chule North East India hi CBCNEI noiya eiho Manipur Baptist Convention toh hung form ahiuve. Kuki Baptist Convention hi regional convention hilouva, pao tho tampi te tia linguistic convention ahi. Akiput a kipat eima kenga kiding jing, koima kithopina jeh a kium hilou ahi. KBC hi 1958 kum a KBA le NECBAM kigom khom a hung kisemdoh ahi toh kilhon in kipumkhatna hi KBC thupi ahi. Pakai Jesu thempu ahina a leiset adalhah kona aseijui te dinga ataona, Ka Pa Theng, eini pumkhat ihi banga amaho jong pumkhat ahi theina dingun tia taona, Pakai Jesun eiho dinga itaopeh nau subulhit dinga kigo ho ihiuve. KBC motto ahilouleh kengthum min iding uvin, hiche chu khatna kipumkhatna ahin, anina chu mission, Pathen thu langsah, athumna chu service, lhacha natoh, kimbolna chu ahi. Tutua Manipur gamsunga Kuki te lah a MBC Association lah a alen pen atam pen ahi. Akum tinin membership akibe jinge. Akipudoh dan le tuchan a ahung chal dan hi adih le apha ahi. Anatong lah a jong Kuki sunga phung jouse kilakhom a member hinset akihi e. Hia chu KBC pastor ho list hi veleu chun abon a kimsuh thei phung jouse. Chochan a, hia chu discrimination kiti umlou ahi. Kivaipohna jong mipi thaneina democracy ahi. Houbung ahi jeh a pastor ho thanei mopo hina pastorate system a kivaipoh ahi. Office sunga chu ahile pastor ho chu secretary a kilhenga office avetkol u ahi ama term khat sunga chu. Achaina lama KBC statistic veleu hen. Tuletu in pastorate area hi 21, gamgi 21 inei uvin, local church hi houbung hi 330 vel inei uvin, central church kiti aumin 25 vel inei uvin, baptized member hi 35,000 vel inei uvin, membership hi 85,000, KBC membership hi 85,000 vel, 85,000 vel hinte. Full time worker hi 127 worker inei uvin, missionary le evangelist hi 55 vel inei uve. Southeast Asia, China, chule Laos, chule Cambodia kiti ho, tule tu vang hin ahung potdoh uvin coronavirus jeh in. Amavang iti a nung che ding hon vang kiti pon, ipi jongle, Punjab a field nei uvin, Tripura ahin, chule Assam a, Arunachal a, Manipur a, Meitei ho le Nepali ho lah a jong field nei uvin. Tun Moreh a jong Hindi speaking pao tho ho lah a jong field nei uvin. Kolgam a jong nei uvin. Eiho, chen KCBA pastor pu jong um in. Kolgam a hi KCBA toh itoh khom u ahi. Pensioner hi 65 vel pensioner nei tauve. Hiche chu Baptist le KBC thudol chanchin hin tin, ipi jongle, hiche chu kasei nom pi nei pon. Amaho a report tabang a background a kasei thu ahi bouvin. Jubilee kum 75 iman nau thudol hin chomcha khat hin sei kati. Jubilee jan jan jong speaker pun jong in sei tauve, in seipeh tauve. Jubilee kiti hi langkhat na Kelki a kona hung kon hi chu. Sumkon kimutna, Kelki a kona man uva, pengkul a amut jiu la, gam pumpi kithong a cha chu, mi kikhom a, hitabang celebration chu anei jiu hi. Amaho hi nei le kum 50 dan si la nei. Eiho, Christian khang nga hin, kum 50 ni hun ko ding in, atam behseh ta chu hung kila chom a, 25, 25 na. Silver Jubilee, 25. Kum 50 le Golden Jubilee. Kum 75 le Platinum. Kum 100 a le Centenary. Kum 150 a le Sesquicentenary ta hi toh um te. Kum 200 le Bicentenary kiti hung um ding. Aban dan a hi um te hi. Ipi jongle, hiche chu hin tin. Jubilee iman u toh kilhon in pledge, ti dam, promise ham khat ilah diu kadei hin. Kahin simdoh masat ding. Hiche chu, pha nasah uva le, idin khom diu, ikhut u, i-op uva hita hi, itu uva, amen iti diu hi na. Ipi jongle, tuhin Jubilee Pledge hi group li, group nga in kahin het khen in. Khatna hile, tahsan kivenna lampang ahi. Hia chu tahsan kivenna lam, tahsa kivenna lampang ahi, ipi ham itile, katahsa hi Pathen Lhagao Theng chenna houin ahi ti kahen. Adam jing nading le, thengsel a aum jing nading, mopohna kanei jing. Jana pe dingin panla nge na. Your body is the temple of the living God, ati chu. Natahsa hi, itahsa u hi Pathen chenna in theng ahi. Subuh pou te tina ahi. Anina, kaneh kadon na jousea, damtheina ding le Pathen thangvahna pehna ho thei ho bou kaneh kadon ding ahi, ti ngai chu. Jubilee kimanga, khaini ham, ahiloule ju ham, idon ngei ngei don le, ipi ham aphachom ding? Ipi ham? Insunga income hoi nacheh ding ahi talou. Itahsa dinga inekang aphalou jo a pang ding lou ham? Engse, thangse, thase, mi seise, chule neh phalou chah phalou a kona onthouna dingin pan kalah ding ahi ti hi commitment eipeh ding hi kadei hi, hiche tahsa kivenna lama. Anina, insung family. Insung hi Pakai aluboh pen ahi toh kilhonin, insung maicham regular tah in sem jing ting, chule thanom tah in bol jing inge, ti hi. Insung maicham a hi gal kisah lou chu. Chate hinkho sem pang kate, sikian pha song e tile, maicham a kipan bol chu. Insung maicham sem theilou teho chu, achateu hillou bol suh a, society a dinga nuisance tiu, ipi ham, boina sem ho hi. Hia chu insung maicham a hi chate kicontrol jou ahi. Pathen in control pi lou le, eihon kicontrol thei lou ahi, tina ahi. Abana, Pakai a kona kamu, kaji kacha kasopi ngailu ting, amahon eihetthem ding sangin, keiman amaho hetthem a hinkhom gu jong nge. Min ihetthem ni sang in ihetthem gu le, hicha chu kichamna um, kinahna um lou. Chule minu mipa ho dinga isei nom u chu, Pathen in eipeh kaji tailou toh katahsa subuh lou ding kakiti me, itiu ngai. Chule tulai a sum le pai hung nin thim le, ju le sa hung nin thim le, ipi ham, kichen hi jao man ti chu, kile mang jui hi. Nungah gollhang ho dinga chu, ngailutna dihtah in, angah hah ne ti toh kilhon in, Pathen loupina dingin inchen sem inge. Na, marriage tina hi chu holy matrimony. Mun khat KBC kikhopna a pastor khat in report apehna a chun, het jong nahet mai thei u hi, ti sang. Ama chun, thil dang dang baptize kabol doh in, hiche chu kabol doh in, kichen lampang vang hi, amaho le amaho kangansei tauve ati. Ipi ham tile akijam ngan tin hi chu, koima dan theng a kichen umlou tin ahi. Thilpeh lampang a hin, Pathen in achapa changkhat neisun chu vannoi mite le, adeh a, keima lhatdohna dia eipeh ahi kahen. Bible in eithupeh bangin, soma khat, maicham chule adang dang jong, thanom tah le kitah tah in pe jing inge. Genthei chaga ho, neilou ngahlou ho le, panpi ngaite panpina dingin, taona pumin pang kati. Genthei ngai, meithai, hahsa ho hi, nang le kei ding, Pathen direct tah a khutna apeh be lou pi chu. Nang le kei imanchah nom ahi. Hiche ni dinga chu ikiphal thei ngai e. Chule, Board of Deacon ho dinga hi, houbung member hon kitah tah a soma khat le, adang apeh ho hi, convention chan ding ho hi, ahina bang tah a, achena dinga pan la ding kakiti me ti thei ngai chu. Tua hi, kholanga khu kin kamel chi di ta khu. Mi soma khat list kavan le, lakh li le sang som thum ngai ta. Office a ija rang di nan. An dan cha kati. Houbung a tam jo hin, forfeit abol chu. Houbung kimkhat lakh 30 lang amu, ahivanga office a hi sang 70 ta hung thah ji. Constitution a la 50-50 sharing kiti chu. Ajeh chu, amun a ho jong alhahsam na lou ding, convention jong alhahsam na lou ding ta, 50 50 kiti. Ahivanga houbung tamjo, hiche hi Board of Deacon hon assembly a, amaho annual assembly a, tukum office a ijat thah ding. Amaho sei ding lou pi chu. Hiche het thim ngai. Kiloikhomna, keiman kajo chanin Pakai nikho hi ama houna le akinbolnan pe le ingting, mithengte kikhopna lhah jing ding le pilhinna dingin pan la nge. Kikhopna hi hoitah a fellowship kiti pan la jing kati. Enge, in a jong duty ma kona hoilang lang toh Pathen houkhomna um thei ta chu tulai a. Ahivanga chu, hiche chu, ipi ham, idammo behseh a, iche doh thei lou le, bol thei chu. Ahivang idamna pou le. Hia chu, kikhopna, hoitah in lhang e tina ahi. KBC, hiche, houbung dang hon, ana ngaise hih uvin lang, ipi jongle, eimaho, KBC houbung ho dinga kisei. KBC hi kadam sunga dingin, kakaina houin bangin gel inting, Pathen ngailutna le, kanam chankhompi ho toh kiloikhomna nei inge. Chule, hiche toh kilhonin, muntina khanletna dingin, kalungthim le katahsan ajo chanin, kipelut inting, asuhdihna le amachalna dingin pan la jing inge. Chule, keiman niseh in minute 20 beh, Bible simna le taona phat in mang inting, Pathen thu kadei lai lai hilouva, abona jui dingin kakitem e. Jui inge ti hi. Tua hi eiho selective Bible isim jui. Mi khat pan, heta ahilou, mi khat nun, ahiti bol a, ahiti kol le, asim le. Ipi ham. Hoilai sim dam tile, Judas Iscariot in na, ikhat, chu akisim doh chu, achin, ama chu akisih chu, Pakai Jesu jodohna dinga sum dangka 30 lah jeh a chu, achin, a-oh li ta tile. Chuvang adih heta, ahiti bol a atha sim le. Asim chu ipi ham tile, nangin jong chutabang chun bol in ati. Adih kit ahi ati kit, atha asim kit le, nabol ding chu bol loi le ati kit. Chuta chu Bible sim a le, suicide chu abol ding ta chu na, atahsan mong mong ahi. Pathen chuta chu idei hilou pi chu. Hoitah a, changnei tah a, boncha sim ding abon ahi. Achaina la, achaina pen a, Christan eihilna bangin, keima le ka insung, ka namsung ho, thilse bol ho, ngaidam dingin kakitem e. Ngaidamna hi divine, forgiveness is divine, ti chu. Pathen a ahi. Mi ngaidam jou thei chu Pathen cha ahi. Pathen chate dihtah ahi. Chule superior, midang sanga chungnung chu ahi, tina ahi. Hijeh chun, tuhin ibonchan ding u tin, ikhon u hitin bol u, chuin cross bol u tin, keiman taona nei kate, achaina ding u, achaina hitan te. Ana nei hite, lungsetna le hepina dimset, vana um ka Pau dihtah ka Pathen u. Nei vangbohna u kachan uva, Kultu Baptist Church kum 75 jen nahin puihoina jal in, Pakai, tuni nikho hin, keihon jong, kaloh cheh thei chan in, kathei toh sun uvin, Pakai, khompi vaiya kathon, dah kachom uvin, song kahong uvin, nangma kavahchoi uvin, nathu kasim uvin, nanga kakitilkhou uvin hitobang chanpha loupi tah mai neipe jal un kakipah u nangma kahin thangvah u ahi. Jubilee kum hi atheng ahi, tia nasei ahi. Hiche kum, tuni khat le le a kibol u ahipon. Tukum hung kei, chule kahin hung kei a, Jubilee mite kahi thei diuvin nangman phatthei neiboh peh uvin tin kahung taona ahi. Chukit jongle hitin Pakai, Jubilee thupi a, In God we trust, keiho Pathen henga, jenga bou kingai kahiuve ti hi, atah beh monga kahinkho uva, kachangval uva hilang, kahon uva, group ma, kahoubung uva, chule kanam sung uva, hiche lhang sung deh deh dinga, ahithei nun Pathen, nangma namite suhkhelna, bolkhelna ngaidam in lang, nami lungset, nami ven in hin ven lang, khangthah khangnou te vision hin pen, minu mipa te jong vision hin pen, chate ho jong vision hin pen, hitobanga chu nangma lungdei ipi ham ti kahet thei uva, kagam u, ka insung u, nahoubung u, itobanga keihon kakhanletsah diu ham ti, lungthim chihna neipeuvin tia, nakhut thenga kahung kivop u ahi. Ka Pakai dihtah u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Tao tao hite, keima phat chu chan tai, kakipah e. Tua hi Jubilee Committee hon thilpha bolna khat nahin nei ding u, hiche u tengle Pehang houbung hoa kona Pathen vahchoi la sahna phat nahi ding hintin, Pehang houbung ho jong gongsan um uvin lang, Pu Speaker hi, chuin seitan, KBC houbung hi ahung tam thim tan ahile, tu hi kum bulchin ahi jeh in amaho dinga hi suhphal ding, semtup ding, mailampi a Sunday School training ahilouleh assembly ti ho program tamtah um jeh in program uva hi achaichan a lhajou lou ding aum tan. Hijeh chun tuni hin i program u ahung lhahna hin Jubilee Committee a konin thilpha bolna hileh kipa thuseina phat chu ana hisah u hite. Amen. Bonchauvin sunpha, sunpha eipeh nalai uva program tihom mang thei a eikoi u Pau Pathen masapen in thangvahna kahin pe nahi. Kipah tah in eiho KBC General Secretary pa akitemna tohlhon in aman jong eihin noppi uvin, chutohlhon in abuina tamtah um jongle, hiche jouse ahin dalhan, a insung ahin dalha in, office lama toh ding tampi ahin dalha in, committee ahilouleh hiche houbung miten deisahna le kitna kanei u tohlhon a, buina tampi nahin dalha a, hilai muna adeh a janhi a an neh tui don jong kisuh lou maithei, lupna touna jong nom lou ding. Hiche jouse neihung thoh uva, neihung thohpi uva, tuni nikho jong kin loupi tah a song hondohna te ho loupi tah a neimanpi uva, tusun a jong thugil tampi tahsa lhagao ani gel a, mi tampi a dinga kihilna thei le kitilkhouna thei tamtah nei seidohpina chung uva committee ho jouse kakipah uvin, chukal val in houbung mi kakipah uvin, tuchung khoma hung jouse jong akipa ding kaginchan, chule kakinem in, hijeh chun imacha hijongle kakipah uve ti vetsahna in committee in saipi khup khat, chule envelope khat kapehdoh nom uvin, hiche hi ihung nau jat, sum le pai isuhmang jat u le, iphat isen mang jat u, ahilou le iseiman jat kiti le kapeh jou lou diu ahi. Hijongle tunia hi, nangin jong katemnau toh lhona, kipah tah ninglhahpiu toh lhona hi, keihon jong kakipah uve ti vetsahna kipana jal a kahin bol u ahi ti hi Pu GS in neihetthem dinga kahin seidoh masan in tin, chule ajou a asei bangin ama hi nilhah phat jong kipe ahin, ahinla eiho Kuki Baptist Convention a dinga General Secretary khat ahi jeh chun, kum kim ahi jeh in, boina tampi um jeh in ama hi tusun program akichai le niche tah ding jeh a chu, ama kipa thilpeh phat, kakipa nau peh phat hi tu phat a hi kahin lah u ahi ti jong, mipi te hon ihetthem diuva vel a kahin seidoh ahi. Tuin jamtah Pu GS hung lungdoh in tin, alangkhat a committee secretary pu in thilpehna hin neipeh diu hinte. Ipinu, inu, iniu, Lamkhuchin aman jong Pu GS temna kinei toh lhona, hilai khomun mu ding le houbung mun mu ding thanopna, aman jong ngailutna neitah a ahung jeh in committee in hoi hijongle kultuh nahung phah a, kultuh miten mun dang dang a hoi hijongle namu kan ahilou le nan kivedoh kan le keiho nin geldoh jeh nadiuvin, khamtang khat kavepeh nom uvin lungset tah in, pi nangma jong nang dindoh dingin kahin temin. Kipa thilpehna phat chomcha kahin lahna chan chu hintin, bolkhel, seikhel um le Pathen min in kingaidam ute, kakipah e. Chomcha khat cha jong mipite ho, nei hethem uvin lang, kakipana chang khat chang ni kahin seinom jeh a chu kahung ding ahin, kipa umin tu chunga hiche kultuh Platinum Jubilee kum 75 lhinna hi ahung dia kakigel lou beh ahin, ahivang that last hour pung khat jong ding lou kakigot na hi. Kei jong hi 13 kahi chun heuvin, ahivangin tu chunga chu hichea hung na kahung kigot na hi 15 a kahin bol ahi. Hichea chu kahung doh ahin, khuti lou le ahung dia kaum lou tan. Hijongle kahung thei in hitabang khopi Pathen in phatthei abohsa houbung te ahi, houbung ahin chule gamsung mite ho jouse hin ikimu uvin ahile nom kasa mama jing, kipa um kasa mama jing. Anikho jong hi tunia kichai kana hisah ahi. Ahivang la ni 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 thum man dingin aumin, alhum kei hin kijao le kei jong katha nom mama jing. Hijongle kaloipa kahin jui jeh a chu ama kajui kit lou vai le, einung po ding umlou jeh a chu kajui ding tan. Hijeh a chu kei jong kache ding tan tin, houbung mite le gamsung mite ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chule kaloipa nahin kou jeh uva ken jong aitah kamu kha lou, kahinkhoa kamu kha lou, gam le lhang ho, houbung ho, mite ho kahung mu thei jal in jong nangho chunga jong kakipah in. Chule keiho langa khu Moreh langa kiche le Moreh kahiuvin, Moreh a kiche le Jangmol ding ti kitin, gamla tah a konin akive in, mihem cheng dinga kagel lou hin, apangcha khat a la nachen uva, ken jong kahung mu hi kagel ahile, tahsan jong lhagao in jong kakipah e ti chu kahin phon in ahi. Hijeh chun ken jong hiche lai khosung mite ho hi mi kilhadoh nung teng le, lungleng vai tah a, lungngui tah a, hiche hall ho jouse nahin pheh uva, chol le nanga na um diu hin. Hijeh chun, chini vongnoi kan kichoh man lou jeh chun, hiche hall ho nalhep teng le, chini vongnoi nana don na diuvin, katin themkhat, Envelope jong kanei pon. Kakhut a hi kan kimo sei hin. Chairman pa, koi ham, khat hung kilah lou chun, kipa ka. Kakipana vetsahna meimei bou, kakipah e. Aphat pu hitan tin, tunia GS nu pon veve piu hi tu chunga ahoi, ahoi lou jong achom ahin. Chanu hung jouse hi, hiche kipe hi, ti hi nang jong chanu hina a man tamtah in isanpi diuva kan avel a kahin sei ahi e. Tuhin, Pehang houbung hon la in san tin, amahon asah jou le, Mullui houbung in jong kasah nom uve ti amahon hin lah pei kit diu, la bung ni che diu ahi. Chutin le committee ho a kona thilpha bolna ni hiding. Chutin chule committee langa kichai phat le, jin le vei a. Jin le vei a hung ho houbung hen lang adang dang ho jong le phat nin toh kit diu hin tin, phat nin a lal pou tin, nomtah a bol dinga kilom ho in bol soh kei diu hin tin, numei king nei hon jong phat kichai lam le cha don khom ding agong uvin, hiche jong ni don khom diu hin tin, chule Kulgam a pat a ana chodoh sa ho jong phat hi pat diu ahi tah jeh in hou man in jon u tin, kin nei dinga ahilou le kin kineina dinga pan la ding jouse hilang hin jon taute ti chu kan sei hin tin, tun Pehang houbung ho chu Pathen vahchoi la sa dingin ni kou taute. Tua hi Jubilee Committee hon thilpha bolna hin nei intin, Jubilee Committee lang hon amaho bol dinga lom ahin chai phat le, Molnoi houbung in la khat ahin sapi kit ding u. Amahon la ahin sa chai peng u le hin, amasapen a hi founder Kultu houbung ani phutdoh lah a pang, Pu C. Khojang, aum talou Pu C. Khojang, achapa Pu Thangpao in, phat chomcha kanei nom e tia aman ahin pat ding. Founder adang ho, koi tabang chate, tute ho um jong le, hiche phat a chapan jom ding. Cheu ding le houbung ho a kona, ahung kalson langa, houbung hen nang jong le in hin tin. Achaina pen hi, numei, khosunga kona numei chanu akim nei doh han achaina pen ahin la diu hin tin, jou phat le aphat dungjuiya, phat la ding hen nang semtoh thei um jong le, in semtoh be diu hin tin. Tuin, Jubilee Committee ho phat kan kiti. Jubilee Committee ho phat ahi toh lhonin, Chairman hina in seithem lou pi hijong leng king hin lang kati. Tu amasapen a hi founder ho. Tunia kum 75 a hinna Platinum Jubilee iman thei nau ahin bulphuh doh ho. Hichu tunin amaho tah um thei ta hih jongle, hiche lai hall pam a khun alim ho kitah in, anoiya amin ho kijih in, Pu Thongkhongam Haokip, ama hi IC ho ahin, chule Pu Ngamjalen Haokip hi Phaimol ho ana hin, tun um ta hih jongle, hijeh chun ajou tengle thilpeh khat khat kanei nom jeh uva chu, akhel in ikigot theina diuva kahin sei ahi. Chule Pu Holngam Haokip hi Phaimol haosate, tua haosate, apu pau, apau ahin, Pu Thongkhosei Haokip hi ama jong tua hi IC ho ti thei ahi na. IC a, Olet kam ho, IC a kon ho ahin kigot thei u ahin, Pu C. Khojang hi Molnoi ho ahin, ama atu achate ho, U Thangpao ho ahungin, chule Pi Hoijaleng jong hi Phaimol ho ahin, Pa Thangkai dinga api ham anu ham ahin, hijeh chun chu jouse chu hilai a hi amin u kahin phah a, insung mite ho, amaho um ta hih jongle insung mite ho kahin kou teng ule, ihung doh theina diuva, kahin simdoh masa ahi. Hijeh chun ipi hile amaho jouse hi tunia tahsan masa, hin gutna hin bulphu, amin hung kisimdoh mi gup ho hin, kilungtoh tah a, taona hin man uva, Pathen thu hung kihil uva, hung kitilkhou uva, hung kiloikhom uva, hichea kona chu tunia hi kum 75 hinna Jubilee man thei u ahi ti avel a iphondoh toh lhonin, committee hon hoi hih jongle, mangmo a kichim diuvin memento thugol kahin jihpeh uvin, chule saipikhup khat khat kahin silpeh nom uvin, amaho tah um ta hih jongle, amaho lhagao uva tunia insung mite hon in ichim diuva, kipana jal a kahin peh diu hin tin, amasapen in, Jubilee Secretary pu in memento Pu Thongkhongam Haokip a hi hin simdoh intin, ahin simdoh jou tengle, ibonchauva langa hi, khat khat na bonchauva kahin kou diu, ikigol khom soh keiuva, hilanga committee ho hin khat khat na pon khat toh, memento khat khat hi in peh diu hinte. Kultu Baptist Church, KBC number 17, Platinum Jubilee Celebration, 1946 to 2021. Late Pu Thongkhongam Haokip, houbung bulphut. Tahmel in tongdon thei hita hih jongle chun, khojol a na bulphu dohsa, Christa houbung kum sim 75 lhin nin, namin pahbang kachoi uve. Thongnu nasesa, tahsan chate, chungmangpa lenggam ma kason nau hijing hen. 75 Platinum Jubilee Celebration Committee, Kultu Vangkho, Tulbol 13, 2021. Kipa umin, Secretary pa kona memento simdoh hi toh lhonin masapen in, Pu Thongkhongam Haokip a la thei dingin, IC a um in insung mite ho khat hung dingdoh leu chun phante. Ama, Lalboi hung o. Anina in Pu Ngamzalen Haokip a la thei ding. Pu Ngamzalen hi Phaimol hi, hile kilom in. Athil chu jou le kinungpeh u le Jubilee Secretary pun apu a Lamka langa inkote chu apeh thei ahi. Ahin tua i program u vet hoina dingin chun Phaimol a insung mite ho khat pen khat in hung leu chun phante. Seiboina ho khat solo. Head deacon pa jong la boi lou ahi. Abanin Pu Holngam, insung mite, abanin Pu Thongkosei Haokip insung mite, abanin Pu Sekhojang Haokip insung mite, abanin Pi Hoijaning Haokip insung mite. Ata tu ta se hung tu na se na. Committee ho toh, tunia hi, hilai a hung dingdoh, amaho tah hita hijongle, ipi ipu te ho hin, hiche Kultu houbung a hi, hou ahin bulphu uva, kum 75 hin, ilhinnau Platinum Jubilee man uva, chule ahin dinpi tunia thil hinpi ho hin, tuni kin gon ho hi, ipu ipa teu thusim ho, ahilou le hinkho thusim ho, hin sim theina dinga, lungthim le thahat tah hin pan a hin buipi chengse chu kahiuve. Chanu kiang neidoh ho, tuni Jubilee a hung ho jouse lungset tah in ibonchauvin hung dingdoh cheh leu hen phante. Imin u hung kisei talou ding ahin, lungset tah in Kultu a kona ani ji neidoh kahi, Kulsum Kulpam a ji neidoh kahi, tia chanu ji neidoh ho jouse. Chanu te ho, tuni, hilang hin jon uvin lang chanu kiang neidoh hon. Tuni khosung mi le houbung mite ho, committee ho, tohgon ho hi, nangho hung jal in amel nom chom in, chule i program hi alolhing e ti akimun ahi. Ajeh chu, tunin program a, chanu te, chanu kiang nei te ho phat kiti jongle, koima hung hi henlang hile, mel nom talou ding, vethoi talou ding ahi. Hijongle mi tampi, insung hahsat ji le dammo veiset ji, mun chom chom, ichenna mun chom chom ahi jeh a hung theilou tampi um jongle, ahung chengse, nangho jal in, tuni kin hi aloupi dehset in, hijeh chun nangho chunga kipa thu kasei uvin, nangho jal in Pathen thangvahna kapeh uvin ahi. Tunin hoi hih jongle, napute hovin. Haosapi mang, khotol haosapi mang lungset tah in, haosapi le amounu Thethem. Nani lhon a, nam lhon a nahung doh le chun phante. Oh, haosapi mang. Haneo. Haneo hung o. Koi kom ta hi, avan nalai. Koi koi vana ma hung hin de vin sei vo. I kisei mo behseh vin tua hi kamu lam atam nalai. Haosapi langa hung phal jeng o. Ahoi apha, ima jong nakibolpi jou pouvin hijongle, Kultu khomina nakichin diuvin, khamtang ponbe khat khat hi kahin gonpeh uvin hiche hi. Kipah tah a, eini kisan soh kei diuvin kahin peh uvin ahi. Hiche chu khosung haosapi in, ban neichan hin hoppeh le phante. Chule hiche ponbe hi, Jubilee Committee in hung kipe hijongle, ahin tohdoh hi, khosung haosate in, ahin choh uva, ahin pohdoh u ahi ti jong hi, tu Tuchunga Jubilee a hung kalson mipi ho le tunia akisan ding chanute hon ihetthem theina diuva avela kahin phondoh kit ahi. Hin kive soh kei uvin lang, nahoupi uvin tin cheu teu chun lim kah nanei diu ahi. Chibai jom. Nangho hi ani ji neidoh hileu chun tunia hi khosung mi tamtah ahi diu ahi. Ahivangin la ani ji nei kit hileu chun tunia hi chanu king neidoh ho tah min pha ding kit lou ding ahi. Tunia nanghon, najite, nachate ho, nahin pui soh kei uva, nahung na chung uva hin, i program ho ahalo hin deisah in ahile, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, chule, hitobanga chanute kiminpha a, ahin pui, a-in neitute ho jouse chunga jong hin, uneite pute hon, nachung cheh uva kipa. Nao, alhinglel lai, alhasam lai, avat lai tamtah um ding ahin, hijongle, chanute ho, ini kihetthem diuvin, temna kahin nei uvin ahi. Athumna dingin, hiche khosunga ani chenga ahivanga, vannoi ahina lai jeh a, khantouna ding dei jeh ham, chapang school kaina ding dei jeh ham, amun chom chom a, hilai a tua cheng talou, ani kichoudoh ho jouse jong program akipe in, akikouvin, ahung im uva le lungset tah in, akichoudoh ho, tuni program a hung jao jouse, hung dingdoh dingin kahin kou kit uvin ahi. Koima umlou ham, langa um le. Adang umlou ham. Seitinlal, Sisipur, Kakam, Moreh, ahungin, Umamang, Sunkhotinmang, Saheibung, S Saheibung. Lungset tah in langa hung vo. Seitinlal ahungin. Akichoudoh ho hi aboncha keiya card kapeh u ahin, hijongle tuni in, ahung lou tamtah aumin. Amahon jong akhului uvin, hitobanga kin le dong akineina a i hung oppeh uva, kipah le thanom tah a kitemnau toh lhona i hung lhahpeh jeh uvin, committee in thangnang pon khat khat hi kahin silpeh diu ahin, hichun hoi hijongle, i kho, na khului u ti ding hin tin, lhavova nana kichil diuva kahin bol u ahi. Pha numei nam ho hin nang nahung jeh a nom chu mite kipa vetsahna in khut beh nan nei u te. Committee a ding hin kipa thusei na ding thilpeh ding tamtah um nalai in hijongle tu sun a dingin, hichan chu ana hin tin, adang ho hi phat kit kit ding le la ding hin tin, i bolna sung uva bolkhel, phonkhel, seikhel um le Pathen min in kingaidam u te, kakipah e. Committee a konin bol dinga lom khat in bol tauvin, phondoh ding henlang, bol ding jongle tamtah i nei nalai uvin. Adang ho jong aban ban a i bol ding ji diu hin tin. Tua hi Molnoi houbung hon Pathen vahchoi la khat hin sahpeh diu ahin. Mo hung kigong uvin tin. Cheu teng le Pu Sihkhojang founder ama achapa Pu Thangpao in phat ahin la ding, cheu teng le houbung ho chu aban ban a nahung kitol jing diuva phat hin tol diu tante, Molnoi houbung ho phat hin pe taute. U Thangpao, U Thangpao, nang amasapen in phat hung la in lang, ama hi founder Pu C. Khojang chapa ahin. Ama phat hung kichai teng le, abana Central Church Chasan hon ahin la ding, aban bana houbung ho, akigong ho chun na. Langa list jong kala u ahilou ding chun, ban nei cha cha in hung kigol uvin lang, i phat nau vang hi ahung sao thim tah jeh chun, phat man vang chu hin thip jep diu hitin. U Thangpao, nang kahin kou ve. Pa, u le pa, u le pa, oi, jouse le khosung pama um te ho jouse le, lamkai pipu boncha chunga masapen in, 2011 kum thah kilhon in, kum thah chibai salam kahin bol in ahi. Ahi, ahi, chu kasei lou in ahi, ana. Le, le chu, kipan le, kipan tampi kanei ahi. Tu chungin, kei kapa chu dingman thu mai le, kha kati pon lai, nung kei tu nai, achi, lekha ipi va, kum lekha pi chu kei ko lai, kidang kasai, kalung kidang ni, ka hinkhoa, kapu kapa khanga hitabang, mang khalou pa, kapa ya lai, kapa mani, kei ya pon, kapan, thilpha bol hi tunia hi, kei thusei ti mi jong le. Tunia kapa ya kasung hin, kapa in, hitabang thilpha bol chunga jong. Kei kipa in, ama ya kipa le kati in. Kei tuni. Le tu khang kasung chunga hin. Hasta hung kei. Yo, tulai tan kei. He tuma chu, ngone a kan chen ni. Ngone, ka kijo va le, va ka che va, ka pa na sa ni na chu. Mu kama mi ti kuta ka che ni. Government service na ka tong in, ka boi lai ta in tuni ko na mai. Election kichai tan ko i hausa ka ni ka in. Ka boi lai ta in. Ye ka hung ko ni, ti se na mo, ka boi behseh na in. Ka u le no ka ma ka chin tang ma, ka tang ma yo, ka district chairman pa le. Lamkai pa kama mi le pa ko ka chin. Ka ba ka chi le, ti sei le, ka lo chu na he. Upa o ti sei, i sei na nga lo le. Ka pa ka mo sei na nga lo le ti chu. Ka pa ka mo ka sei, lekha ka bol, be ti ni ka chin na na chu. Ka din 20 pa 50 ka thum ni. I thum be le ti ni. Ka 20 chun, New Khopi a training de he, ni a de ngai. Lo, ka la ho ni a le ti lo hi. Ku sa ka na ti. Wa ya le chun. Ka pa ka mo ni chun, ni thum ka pe ni, 20, 30, 20 ka pe ni. Ya chu 50 le. Tamu district pumpi a, ho se ho se le, ka la yo se. Kum training ka bol ni va ni a lu ti lu hi ti. A be be se pe chi ke yang. Pa pa e, sa ka ja hu ka hi. Ko yo chu, cycle chu ka nei na, gari ne ka nei na. Ati chu na ma he ke ke po to chu, lam ya chi ke, chi na ne chu ke ja ke hi la ke ya chu, gari ne tu wang wa kan da la, a ke ang ko ni. Ko chu sin, mu ne ya, o sa ku in. A cha te so lai, na kipa ni. Le tu chu ngai, ni bo ran ka na le, dam dam ka sai. Ken, ichi ka la ni, kam ka la ni, ka ba le ka lo ha ni. Leu si ke ya ni. Hun sa ho, atua le, chi, nang ka ki ngai ko ka ba le, ala tang de sen. Ngam khai, ngam khai ki ka mo. Ale da an ki ka mo. Hi bang lo pi da ko mi ang hi kan cha da ngai ko, ngai ko sa mi tam de sen. Pathen ka lo ni. Tunia, ken ka pa dunga, mi bang an le, mi yo nga yo le. Ka tak pi ka pi nu men yo le. Te di ka di po yo le, kipa chu pi ne khat, mi mu tu ne ka pi nu men, hi chu, hi chu kipa chu pi hi, ka pa, he to na hu bu mi teu, ma tu to hu bu mi ti teu. Mi pa, ka pa, ama ya, mi masa hina, ole, pu le hina, ole, mi gia lo ye mai, mi lo win, mi lo win le, kai, mi mo tu ne hore bole, hi chu, emergency ka bole, hai, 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 kan sampi ka lang, hai, pe ni sampi ka se ka min, pau, hai ta ka sa ti pun. Lekha hi kabol hi, kabol pa in, kasei le, MIC bolpi ti lou hi chun, keima ka ni la kabol hi man jong. Lekha sim na, ani la um le ding. Sim kasim sa le, ken kasim thei pon. Hia chu, guru ka boss pa, naupang pau in chu, elu le sim sim tin tin. Nge ha, ja to na ho. Nge chi tam nge, mi mu to hi, ni sang pi le ki pang te chu sa ni nge. Kipapina lekha, Kultu Baptist Church KBC, number 17, kipudoh kal, kum 75 lhinna, Platinum Jubilee mang thei a na um jal un kahin kipapi lheh uve. Thakehsa kapu Sehkhoijang, kapa ti kita. Kapa Sehkhoijang Haokip le achesa lhacham masa ho, natoh phatna ho le Pathen panpina ho geldoh jing pumin Pathen min, Pathen in mulou damsau kum 100 chan gei in napui jing tauhen. Kingailutna, oh, sorry. Kingailutna, kilungkhatna le chamna Jubilee hijing tahen, keima Pa Thangkhopao Haokip, insung mite, Neuti Town, Tamu District, Myanmar. Boi lheh jongleng boi tah a ngailutna jal a khohsah tah a kahung a thilpeh kahung nei ahi, ti chu chamkim tah a gom tah a sei u ahin, tuin Central Church a san hon phat hin lauvin tin, aman alah jou le abanban a houbung ho hung jeng u. Tuchan a panla ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, kei hi amang kahin, akultuhna pu hitam kalung akin jap jap jing tan. Thuchang ni kasei nomin, amasapen in ngaidam thumna. Kultuh houbung mite le committee hon kum 75 lhinna Jubilee iman nauva, Central Church nahin minphah nau banjom a keiho jong kakipah lheh uvin, hiche chungchon a kei jong Central Church mopo khat hinan devotion lamkai ding jong min neihin chonsah uvin kakipah lheh jengin. Ahinla ana hetkhel hintin, eiho KBC audit toh ahung kitoh tan ahile, kei hi jingkah jong hi kalah jou lou dingin aum tan, tuni lhah le kakile doh ding, jing le matah a phailang eiho KBC pumpi audit a secretary pa toh, building secretary toh, mission secretary toh, audit a kache ding tah jeh chun devotion hi kala jou tapon, ngaidam kahin thumin, ipi jongle agamdih mopo pastor pa ngansena kapen, ama le committee hon ama phat titi dungjuijui a chu neina khelpeh diu ahitai ti hi ngaidam thum le kiphatlamna thu kahin seidoh ahin. Chuteng tuin houbung mite hon jong hitiang a neihin minphah nau kahin kipapi uve ti melchih jingna dingin, ipu ipan ju pe theilou, va pe theilou ati, bel khat, houbung chabel, tui chabel a jah thei dingin kahin peuvin, committee hon neihin sanpeh leu chun kipa um inte. Hule. Abana, Molnoi houbung phat lauving kating, lamkai te hon thil chu langan choi deu chun phante. Ken jong, tua pastor pa bangin, kiphatlamna thu, ahilou le ngaidam thumna kasei nom in ahi. Ngaicha kahiuvin, ahinla, keima lhung ding, ahilou le agih dingin, kakimang thei uve nei le, kakiphatlam lheh jeng uvin, hijongle, tuni in, Jubilee Committee, ahilou le, houbung lamkai te hon, thil dang dang a eina gelpeh lou ding uvin, katem nom in, Pathen lungset jal in, tulai tah hi, naosen, Pathen in eihapeh lai tah u ahi toh kilhon in, nungah bul hi alhahsam jeh in, Hiche ba hin pan kala jou pouve. Hijongle, hiche hi nei ngaithem uvin lang, thil le lo avahna, ikithukhom tabang chun, keiho jong, khopi kit na khu, Platinum Jubilee mama, kana mu diu ahitah jeh chun, jou khat le, amaho ban hung gilou tin, gathering program hung um in lang le, hiche animal chu ikha uvin ate ti hi, masapen in kaseidoh nom in, akipan lam lheh jengin, hijongle tuni in, houbung mite ho jouse, ponpanna le Pathen in phatthei eiboh uva, hitobang kin theng, ahilouva le, ni loupi tah ho imu nau chunga hin, kipapina toh kilhonin, keihon jong, pon khat. Hiche hi, lamkai pa min hiche ta. Yo ting le chu koi tin na. Ani na hin, hiche le keiman, agang ganga, kahung doh kon chan a chu, yo va, secretary pa jinu sei banga chu, kahung doh kon chan a chu, gon khat kanei hin. Hiche calendar hin, ahivang hiche calendar hi, tu, ahung hung ding. 2022 kum a KBCM kiti, Kuki Baptist Convention of Myanmar kiti, keiho mission kiti taute. Hiche hi kum 100 lhinna, Centenary Jubilee um ding ahi. Hiche lim sopa hi tukum 2011 na dinga, ka gamsung pumpi uva dinga, hung kihom calendar ahin. Chule, achesa Muailup a, Gambih Conference a, mipite ho koma kana sei chu, nungah gollhang te ho, ani jin nei lai uvin, hiche phat lah un, iche khom ding ahi ti chu, kana sei non na melchih lou vang kathei poi. Hiche kum naicha ahitai na. Hiche jong hi, mission thakhat ahin, tulai tah jong, hiva secretary pun asei bang tah kitong khom ahin. Hiche phat na jong khu, office a um, secretary pa kipat, adang dang si jong, akou diu ahin, tengle oipi jampi ni ho, oipu le jupung ho jong, insung mite jong akou diu ahin. Chukal vala chu, Gambih choir ahilou ahile, Central choir jong. Nakou teitei diu ahi ti ken, hiche agenda a kanei. Hiche chun hiche jong hi aume ti hi tunin, angkhat a sei dingin share kabol nomin. Chule hiche calendar hi Kultu houbung in jong. Keiin, keiho houbung a keima chanvou pa hi kana la a, keima min la la na. Present kabol ahin, hiche hi, Covid kit, keiho Kolgam a Kuki chate kilaikhomna kum 100 lhinna Jubilee calendar ahi ti chu. Chuteng hi kipah tah a isanpi ding uva, keiho houbung min a kana gon ahi. Jubilee a hung lha mipite ho jouse le jaumtah lamkaite ho jouse, amasapen in kangailutna sangpen, kum 75 lhinna Jubilee chibai kahin boh uvin ahi. Khoikai houbung mite program a chun lasa ding khat kachang uvin, kahung jou tapouve. Amasapen in hiche committee ho koma ngaidam kahin thum ahi, mipite thalhenga, houbung mipite thalhenga. Chule nina hin, ajeh chu kisei nang le tampi um ding ahin, denomination chom chom ahi jong ahipon, kisei tadi le, kinoisena non kila pon ding, sum le pai lhahsam ji ahi. Tulai hi masanga chun, kenga pon kikipa, bag kikipa, meeting kiche ahin, tulai hi gari a kilam lhahsam ngai ta jeh chun, hungna ding hi gari kamu jou talou jeh uva chu, hung kalsong jou lou kahi tauve. Ti hi amasapen a mipite ho koma hi, themthemna kahung tan ahin tin. Kum 75 lhinna Jubilee kipalopna dingin keihon jong thil dang imacha kanei jou pouvin, haosa hon jong pachan pung khat ahin pouvin, chuteng le houbung in jong kam kum cheh a kakipah uve ti sangin kipa melchihna dingin bel khat kahin peuvin, hiche chu, haosapa, VS secretary pa toh, gollhang kei narin chain tin, committee hon kipah tah a Pakai Christa mina neisanpi diuva mipite thalhenga kahung taona ahi. Kipa um lheh jengin, keiho Muolvailup houbung in jong kakipah jeh uvin, kipana jal in. bel khat kahin pe nom uve. Hiche chu kaloipan hin chai hen lang. Tuchung 75 channa program te ho hin gonna ahilouleh hin molso thei a, i Pau Pathen thangvahna kahin pe nahi. Khotun haosapu ahin, ahilouleh anoi lou VN member ho jouse ahin, houbung lamkai chang ho nahiuvin, Jubilee Committee ho jouse nahiuvin, nangho jouse nathilpha bolnau, nalunggel ho nahin suhkhom uva, hitobang nabol natohna ho lolhinna aum thei a ahijeh in nangho chunga kipa thu kasei in, chule abanin hitobang lolhinna eipeh uva, i Pau Pathen jong chu thangvahna kahin pe kit in ahi. Tun ipi thu hijongle, kakipah uve ti vetsahna in, Molvailup houbung alen a pat aneocha gei in jong kakipah uve ti melchihna in, hiche mangmo thilpeh bel khat kahin pe nom uvin, hiche hi Jubilee Chairman pun Pakai min in kipah tah in eilahpeh u le kipah um inte. Kipah um in, Kultu houbung in jong, imacha kihi jongle, houbung neocha kihen lang, kho neocha kihi jongle, sumil lou bia in nei jeh uvin jong, houbung chunga, Kultu houbung chunga kipa thu kahin sei ahi. Athil hi imacha ahipoi, ngailut thilpeh a kihon jong, i gamsung uva da chu, gari lhunna lou, kenga lhunna ahi jeh chun ngailut neitah ahi. Kenga jong kahung, hung nei thei chan a kahung uva ahi, tabang ahi kahung lim khom ahi ti chu, kei jong masa a chu kipa thu kahin sei hin tin, athil hi neocha hen lang imacha hijongle, thil manlu tahtah kapeh sanga manlu joh a eisanpeh diuvin, committee ho koma temna kanei jin, tun ama lamkai hon, hin khotsanpeh tahen. Christian Church Mollen a houbung chairman ahin. Kipa um in, Pathen in i gamsung te ho, i khopi te ho, i houbung te ho, eivetpeh uva, tukum Pakai kum 2021 a, Kultu 75 lhinna Jubilee iman thei diuvin Pathen thangvahna kahin pe nahi. Tuna hi ken kahin kop ding hi, khua jong kahin kop ding ahin, houbung a jong, men side a jong, women a jong kahin kop ding ahin, thil tamtah chu kapeh nom uvin, hijongle neilou te, ati hi chun lhahsamna jal in, thilpha thilha jong kibol doh diu pon. Hiche hi Maokot Village Authority ho, hiche hi Maokot houbung, Maokot houbung min ahi. Hiche hi Men Society Maokot ahi. Hiche hi Women Society. Hiche ho hijongle Committee hon kipah tah in khotsan peh u le kipah um inte. Pakai Christa jal a ngaidam kachen khompi, Kultu Baptist Church KBC number 17, kum 75 lhinna Platinum Jubilee naman thei u hi kahin kipapi lheh jeng uvin, kahin lungmonpi lheh jeng uvin. Hijeh chun hichan geiya eihin puipau, i Pau Pathen kahin thangvah nahi. Program a farewell nilhah chu IC nungah gollhang te ho jong chu, special number khat nanei peh u ahin, ahinla keiho hi kahung jou tapouvin, houbung lamkai ni le thum hi kahung ngai tan, hichun houbung mipi te hon eina ngaidam diuvin, nachung uva ngaidamna kahin thum in ahi. Kum 75 chan eihin puipau Pathen kahin thangvah in, hijeh chun keiho jong invite eihin bolna chungchang uva hin tamtah hung jou tahiu jongleng, houbung mina lamkai khat le ni kahung nauva hin, thilpeh jong phat masa, tua hin bol ho chang ho jouse vang chu kapha jou tapouvin, amaho hin present ho ahoi thei lheh jengin, chuho vang hi, thil keu in kahin bol jou tapouvin, sum le pai lhomcha hijongle, Platinum Jubilee kum 75 channa nahin bol thei u le imu thei u hi, Pathen jal ahin, kakipah lheh jeng uvin, hijeh chun kipana jal in envelope neocha khat kahin gong uvin, Jubilee Chairman, Secretary in eilahpeh u le, ti chu kahin ti ahi. Kakipah in hitabanga 75 Jubilee mang jouse nachung uva kipa thu kasei ahi. Tunia Phaikho houbung in lekha kamu uvin ahinla, kakhosung uva jong hitabang kikhen ding chu kahung lou pouvin, mipi hijongle, khosung mipite ho le committee ho in ngaidam cheh uvin lang, kakipapi uve tia keiho jong Phaikho houbung in jong kipa thu beh kape ding ahiuve, hichu hin sei langa. Pam lheh jengin, pu toh kahin kichu hon in. Lancha houbung in jong thilpeh neo khat kanei nom uvin, secretary pan lang ahin chai lang. Kipah lheh jengin, gari bui jeh chun kahung hung gei uvin. Kipat nilhah chun, seidan lai kahung jou kan khat thei tapon, an neh phat toh in kituh in. Kipet lam um lheh jengin, jongle, che, hoi behseh hijongle, Pakai mina, Lancha houbung in, kipa thilpeh a kahin pe uve, lamkai te ni sa. Kipa lheh jengin, masapen pen in, sun pha eipeuva Pa Pathen thangvahna napeu tin. Kati kei ding hin kikilom in ahile, nanui mo jaja ding hin ti. Kiphat le bam lheh jengin keiho ding hin. Tamtah sei talouvin, minute 3 chance in, keiho houbung jong neihin geldoh uva, lhasam tah jong ula, Phamol houbung, kahung lhah thei uva dia keima, tahsa le lhagao va chapang cha jong lang, da en chupsah uvin kakipah lheh jengin. Chule, hitobang ho chu eibol ding chia kilom lou hijongle, Pathen phatna jal in, lamkai chang committee lunggel thip jeh jeh ho chunga kipa thu kahin sei kit e. Keiho hin, Kolpao hin laiya, Phaimol a khantouna neocha cha umpoi ti hile. Khantouna momo lou hi Phaimol hi. Gari a jot pei jal. Imacha cha um thei lou hi, ane so kei ve hijeh chun themkhat. Khosung boina jong kahin sei hin tin. Society, houbung, kahung kime nga teng uva. Kahin pe ding hi, hiche lekha man hin lou le jongle, kipa ngaisahna, ngailutna neitah in lahpeh diuvin, temna kanei uvin e. Ngailutna umtah, Kultu Baptist Church sunga Jubilee General Secretary, houbung sunga Article Secretary chule, eiho Gambih number 17 sunga Chairman Secretary, Convention sunga Center Pastor ho nahiuvin, Convention sunga Pastor ho jouse, tuni sunin, iphat te ho, hin mang khom a pan ban in hung chalou nahile. Sei ding bol ding ho jouse jong, eima eima hin ahin sei tauvin. Tuin, akho kho a, houbung het ken phat, hung ti nei jeh chun keihon jong. Thil themcha, kapeh nom uvin, chule kabol nom uvin, tamtah kipeh nom jongle. Kinei lou ahin, inei khamkham. Meithai pi sum san tu tabang dan a chu ingaito uva, kingaito a hung kibol ahi. Hichun, ngailut umtah, Kultu houbung mite ho, inpi ho jong chu, kilhasam lheh jongle. Ngailut kona lekha nahin peh u chun, hung kigel in, eiho jong kiche ta ding chu, kipa thilpeh khat beh bol u te, ti hi. Hung kigong ahin, kipa thilpeh kiti teng le, alen jong, aneo jong, kipa thilpeh a kisang ahin, aneo a tia kipa thilpeh ahipoi tia kipai mong thil jong ahipoi. Tuni hin, envelope a bol ding ahin, envelope a hung kihel jongle, khoneite hon nakilah phat le envelope napai mong lou sunga nakilah thotho ding jo bong lam tin. Anan kipe tho tante tia kangaito ahin tun, Jubilee sunga chairman la secretary, chairman pa hung in lang, keiho kape ding chu hung kilah lang kipa nang te. Phat masapen in, tuni nikho pha, phat pha hoitah eipeh Pa Pathen min kahin thangvah in ahi. Kipa thilpeh phat in, akhoa houbung hon jong kipana thilpeh aban ban ahin pe tauvin. Hitoh kibang chun Gambih jong chun athil neo khat hijongle kipana thil kahin pe nom uvin. Hiche masanga chun chang khat chang ni kahin seidoh nom in. Tunia Kultu houbung in hitabang program lentah agon hi kangaito a le, lhaset jong aumin, lainat jong aumin, kipa jong aumin. Ajeh chu igamsung u hi hitabang thil ho gon thei louna ding phat um hitam tia chu phat sotpi hi lungleng vai tah a, lungkham tah a ana um ihiuvin. Hijongle Pathen in achate angailun agelkhoh e ti chu akimun, Pathen in itaonau sangin tuni in lolhing tah in hitabang kum 75 lhinna Pathen loupi phondohna phat ho iman theiu hi Pathen phattheibohna lentah ichan nau jeh in i Pa Pathen min kahin thangvah in ahi. Tukum hi Kuki Baptist Convention Gambih number 17 kiloikhomnau phat in kitol dungjui uva chu Gambih pumpi conference um ding ahi. Ahin, hetphah louvin Chassad khopi boina ahung lhun phat chun hitabang khopi aum thei tapon. Hijongle tunia kipana lentah chu Kultu houbung in Gambih in conference ibol u toh alet dan kibangin phat nikho ni ahin gon uvin, tuni in thupi tah in hitabang Gambih pumpi kiloikhomna Jubilee hijongle conference tabanga nomtah phat ho iman khom theina diuva tohgon ahin nei uva, achungchona mi hijat pi an neh tui dohna ahin, chule kimanchahna thil aboncha ahi houbung in apohdoh a, nomtah hitabang phat iman khom thei jal uvin, Kultu houbung chunga hin Gambih pumpi thakhel in kipa thu kahin sei in ahi. Bana kahin sei be nom chu ahile, Jubilee song kiphut hi leiset chunga Pathen in asem lah a song hi aloupi in ahi. Mihem hinkho sanga sot jo lou jo song ahi. Hichea chu hiche song kiphut hi leiset kichai tokah dinga akiphut ahin, amang talou ding thil ahi. Hia chu tunia Pathen in phattheibohna kum 75 lhinna, hiche song iphut toh kilhonin, adih in Kultu houbung in isongphu hi leiset kichai tokah ding ahi ti hi ilungthim a ana sumil u hite ti hi temna kahin nei in ahi. Chubana jong hiche Gambih sung pumpi a Kuki nam lhomcha cheng hon jong hin hiche song kiphut hi leiset kichai tokah ding ahi ti chu ilungthim uva ana sumil u hitin, ipu ipa ten eina tundohpiu, eina semdohpiu, hiche gam, hiche kho, hiche lhang, kum 75 chan gei Pathen in phattheiboh in tui galkai nau hi, eihon jong mabana hi leiset kichai tokah a Pathen toh pangkhom a ngah tup dingin kigong ute ti hi gamsung mite le houbung mite achaina pen a temna kahin nei ahi. Tuni in Gambih in jong thil neocha hijongle, Gambih mina chu houbung kichin dinga chu hung kipe nom ahin, Secretary pan hin chai in tin, thilpehna phat chu hin nei hon inge. Jubilee lamkai hon thil hung lah peh le chun kipah inte. Amasan keima jong seidan themlou pen tah hijongle, Gambih sung nute ho jouse kakhel a kipa thu seithei dinga kahung dundoh thei jal in, hitobang phat pha eipeh Pathen kahin thangvah in ahi. Tunia Pathen mapuina noiya Kultu khopi le houbung Pathen in ma nahin pui uva, hiche laiya kum 75 lhinna Platinum Jubilee ho mang thei a na umna jal uvin, gamsung nute ho jousen jong hitobang program ho kakimuna ho ahin, ijo khamkham in neocha hijongle kipa thilpeh nei u hite tia resolution pass ahi dungjuiyin, tunin keihon jong neocha hijongle houbung mite ho kipapina le ngailutna jal in hiche thilpeh neokhat hi kahin nei nom uve. Hijeh chun Jubilee Committee ho, khat penpen uvin lang, kipah tah a ngailut thilpeh ahi tin, neisanpeh ding uvin kahin tem uve. Amen. Chanute ho, phat nei ding tan chanute ho, hung kigong uvin lang. Houbung mite ho, lhang sunga nangho nahung lou le, tuchung i program u hi, keiho hin nom kasah lou diu, lolhing lou ding ahi. Houbung a lungthim le tha, sum le pai tamtah nahin sen uva, kin gon ho nahung umpi uva, tunia man tamtah tah kipa thilpeh neipeh ho hi, houbung mite ho, Jubilee Committee ho, kakipah uve, nachung cheh uva vel in kipa thu kahin sei uvin ahi. Chu hintin tua hi, chanu langa ho langa hung uvin lang. Joa Pu Letjamang in iphondoh u. Ama jong chun, hoi chi tau chun, in nan ka sa. Bel lentah khat hi tuchungin eihin pe uve ti jong hi kahin seidoh nom in ahi. Chule Pu Jamkholun Moreh a kona hung hin, ama jong houbung mi khat ana hin, aman jong hiche apa jong hilai muna lamkai ni pu ahi jeh chun apa memorial a dinga hiche eipeh u ahi ti jong hi kahin phondoh nom in ahi. Chule tamtah hi mun chom chom a khu langa hung kipedoh um in, chu hi aphat ni kilem le in seidoh thei phat vang in seidoh kit diu hintin, tuin chanute ho phat ipe tauve. Tuni nikho, Kultu houbung kum 75 lhinna, Platinum Jubilee te ho mang thei a eikoi uva. Chujongle tuni nikho a hitobanga aphat le amun tah eipui uva, chanute ho jong mun chom cheh a um jong ulang, kalsong thei a kahung um uva, kahi jal uvin hitobang chan pha loupi tah eichan uva Pa Pathen kahin thangvah uvin ahi e. Chule tuni nikho hin keiho jong, houbung khosung mite le houbung mite in eingailu mama uvin, eilungset mama uvin. Hitobang chun, kouna einei lele u jongle kakipah khop seh ding u ahin, ahinla. Hitobang chun ponve khat cheh jong eivepeh kit uvin. Hicheho jouse chunga jong hin, houbung mite le khosung mite ho jouse chunga, lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Tuni nikho in chanute ho hin, kabol thei khamkham u, ngailut thilpeh ho hi kahin peh nom u ahin. Phat jong asot tan ahile thu jong, tam seida tau hitin, amasa penpen in, tuni nikho in Khotol haosapu, Pu Jangkholun, chule aloinu, Pi Douneo, amanin hung dingdoh peh uvin tin, chanute hon, ani lhon dingin jong ima kahin bol jou pouvin hijongle, pon silpeh, pon hin silpeh uvin tin, khat kahin silbonpeh ding u ahin, chanute mina. Chanute hon hiche kahin silpeh u hi, amani in jong hoi hih jongle hoitah banga kipah tah a eisanpeh ding uvin kahung tao uve. kigel khom kit uvin, amang thei lou thil khat beh bol u hite, ti chu kahin gel uva, tuni nikho a hi houbung a dinga steel almirah khat hi kahin choh uva, kahin gon u ahin, hiche jong chu chabi pehdohna kahin nei ding u. Chule, ajo teng jongle, chanu te hon, tuni nikho a hi kultu a dinga chanu kahina vetsahna a jong, chini bonoi jong kahin om uvin, boitah a kahin om uve ahin, tu hijongle, houbung mite, ahilouleh lhangsung mite ahung kikhom hon, hitobanga kam khat khat cha hijongle, tuitah a neidonpeh ding uvin jong, tepna le taona kahin nei hi intin, tuin lamkai hoi chabi pehdohna chu hin nei uvin kate. Avel hin sei in kit in katin, kakipah lheh jeng uvin, hitobang phat kamuna chung uva hin, chanu te ho jouvin ahung sese kahung dingdoh tauvin. Ahivangin, ahung theilou tahsa dammona neija, hung kalsong theilou jong aumin, chule boina jat chom chom jeh a hung kalsong theilou jong aumin, amaho jouse jong chun pan ahin lah soh kei u ahi, ti jong hi kahin seidoh nom ahin. Tuni nikho kum 75 lhinna damsel a imu bang uva hi Pathen in ibonchauvin, khosung jong, houbung sung jong, damna eipeh uvin tin, igamsung u jong phatthei eiboh uvin tin, imalampi uva ahung lhung ding kum 100 centenary jong, boina imacha umlou hela damsel a imu theina ding uvin Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh uvin tin eimapui tauhen, kakipah e. Chanu te ho a konin phat kichai tan, kipa umin. Chanu te ho jong houin kikhen phat le chomcha kihoulimna video kapdohna jong um ding ahin, michih thang behseh hih in lang. Hiche ho hi khonung le chin jing thei dinga, vet jing thei dinga kibol ahi jeh chun, Kolgam mi ahung ho kasei khel in achoudoh sa ho jong chu, nei het diu hin tin, chule tua hi choir hon la khat nahin sah ding u. Chu phat le chun phat chai taona hi IC ECA Church a chairman, Pu Houbung chairman IC ECA Church hi ding ahi. Chule nilhah a dinga hi program u hi pung 4 makhai kiti ahin, phat hi ahung gei jep tan. Phat hi akhoh behseh pon, nilhah hi pung 5 makhai a program hi pat diu ahi. Pung 5 makhai masanga hi worship team ho lut in tin, pung 5 makhai chan a vanga hi program pat hi ding ahi. Ti hi het u, pung 1 hung kivochon ding ahin, pung 5 makhai a hi program hi pat diu ahi. Leng jouse leng, Pakai jouse Pakai. Atonsot, atonsot na jong kikhel ti neilou. Tuni chan geiya jong alungsetna ma eipui jing u, kahin theinau le kadam theinau ka Pau Pathen. 1946 ma pat a, hiche kultu houbung nangman nana pui jing a. Tuni kum 2021, kum 75 channa, Platinum Jubilee mong thei a neikoi tah jeh uvin, kakipah soh kei uvin nakoma kipa thu kasei u, namin kathangvah u ahi. Mi masate ho, kapi kapute ho, nangma kipana thupha natahsan uva ana jop jal uvin, Tunin nangma tahsan chate kahi thei uvin, amaho jal in namin kathangvah kit u ahi. Hiche Jubilee kaman u hi Pakai, kalhagao hinkho uva dinga jong tahsan detna kanei uva, kalhagao hinkho semhoina hi a, lampi phalouva che hon jong hiche Jubilee kaman jeh uva hi Pakai, nangma lungdei lam kahol uva, nangma kakipudet uva, nangma kajungkhoh det thei nadiuvin, ka Jubilee u hi nangin mangchan nangma phat ho kachai kahse uvin jong, nei umpi uvin, nei kithopi uvin tia, nalungset khutoh nangaicha Jesu Christa mina katao ahi.